O'tin, gaz. Bizlarda yo'q unday narsa. Qashqadaryoning Ko'kdalasida yashovchi bu ayol qishga tayyorgarlikni hali yozdayoq boshlab yuborgan. Faqat shu dapidan, tezakdan foydalanamiz. Gaz kelishini xohlarmidingiz? Xohlayman. Qani gaz kelsa. To'lovlardan qochmasmidingiz? Yo'q, qochmayman. Qochmayman ulardan. Nima deb o'ylaysiz, yaqin yillarda kelishi mumkinmi gaz bu yoqlarga? Bilmasam, yaqin. Qani-ku kelsa. Shu yaqin yillarda kelsa-ku, qani shu azoblardan bitib, dapi qilib, bitib sarson bo'lib, changallab yotmay. Dapi qilish o'zingizga yoqadimi? Yoqmaydi. Bu qaytib yog'adi. Hozir buni endi men buni qilib boraman. Qo'limda sovunlab yo shampun bilan yuvishim kerak. Non yesam isi kelib turadi. Hukumat aholini uzluksiz va barqaror energiya bilan ta'minlash uchun turli choralarni qo'llashni boshlagan. Tashlanayotgan qadamlarni e'lon qilgan. Davlatni nimasiga ishonmayman. U gapirayotganlarga ham ishonmayman. Bu tabiatni kelishiga bog'liq. Bu ularni buncha ko'tarib beradi, uncha ko'tarib beradi gazni, yo bo'lmasa природный gaz qiladi. Necha yildan beri aytishadi shuni. Lekin hammasi yolg'on. Man ishonmayman ularga. Lekin qish bo'lganda, o'tgan yilgidek qish bo'lsa, lekin u odamni onasini chiroqini ko'rsatib yuborsa kerak. Kimningdir gaz va elektr bo'lmagan vaqti o'tin yoki ko'mir yoqishga imkoni bor. O'tin qilyapman. Tezaklar yig'ib, ko'chada bo'lsa, quriganlarni yig'ib. Gaz bo'lmagan payt? Gaz bo'lmaganligi uchun. Bo'lmagan paytlariga kerak bo'ladi deb saqlab, yig'ib qo'yapman.